minul on selline küsimus, et mille järgi on aru saada üldse, et kuidas see teraapia toimib? Et kas selles kas selles lapses siis või et kuidas need muutused nagu, et kuidas neid näha on? Milles see väljendub siis? No see oleneb sellest, et millega tullakse teraapiasse. Et kui laps on näiteks selline üliaktiivne või siis tähelepanu kipub hajuma, et siis selle teraapia tulemus võib olla see, et ta on mingites olukordades näiteks keskendunum või rahulikum. Kui tullakse sellise murega, et on võib-olla meeleolu on alanenud või on sellist kartlikkust või hirme, ja siis kui laps muutub julgemaks, pigem siis aktiivsemaks või siis suhtleb teistega parema meelega, et siis on ka näha, et see muutus on toimunud. Aga see on siis selline nagu lapse nagu see pool, mida on näha. Aga mina saan seda saviväljal ka jälgida, et kas tema liigub nagu enda arengus etapiviisiliselt edasi. Sest et kuigi see saviväli on selline lihtne ja võib tunduda, et see on lihtsalt saviga meisterdamine, aga sellel on tegelikult väga sügav sisu. Sellepärast, et saviväljal on näha lapse ja inimese selles mõttes kogu elukaare mõttes arengulised etapid. Ja kui inimene seda savivälja tööd teeb, siis mina oskan seda näha ja jälgida, et millises etapis ta parasjagu on. Ja vajadusel siis saan teda ka aidata järgmisesse arenguetappi liikumisele. Nii et klient on nagu kogu aeg vaatlusväljas ja siis saab tema teekonda jälgida. Ja mitte ainult jälgida, vaid aidata ka sellel teekonnal edasi. Ja see on erinevus on just sellisest verbaalsest osast see, et inimene saab reaalselt kätega midagi teha ja luua saviga kontakti. Sest kõik see, mida me teeme kätega, see mõjub meile tervikuna inimesena, keha, hing, vaim tasandil. Hästi, väga hea.